Pag napunji. Nari mga soke-soke. Try na kang buuin niya. Try ko lang o kung kaya. Iya nga bububud ka no. Kaya ba? Kaya ba to? Noraline. Welcome. Kapag nanonood mo diyan. Salaman ay idulakna. Nasa lamang kumari na ko lumitakan na. Biasa na di paling bakarong patangwana. Pero gugawin na. Awa maliwanag nalag malangasan tangan. Kasama-sama niyo mga idola. Apa makin negara nunau di bengarang konoan. Ako maunaya hari-hari nang aku lemitakan na. Kau beri kalau sumana o salam. Gimana pakataro? Maka pepe nya ginawa pangidi doa. Na batano o maberi na ko lemitakan na. Sa dunia ini sayana idulakan na. Nakagaya selama kon dulu na ninyo. Tangan masih kena sadar mi mama sako lembah. Ako mana ya rina umang idulang. Anau berpemana tangkapan idulakan na. Bako kipapan taon kung beono diherakan. Kaya kay amata na perisi sesama sabara. Nagiya
ko masa beramalangaseng ako di kang ginawa ay mga idolang kaya ke amatan besite hanipa na udah suau Panginoon gusto panaguntaman prinsesa norolay na idulakan na marag na midere manayari na rinaw ginawa ko arasay ka di pangano na prinsesa sama sa berabaya mo na sa ginawa ko arasay mga idolang Tago mararagu narong benguno dirakan nakagi soranong koko dindino pageriko kadarwa una lai nama api bureta nadi kerau tale kudena idulakan no na gusugu ko lamitakan kasagina ni mataan masa beramalaseng ay doli ginawa na gusi berihani pa ay sa ko are ako na idulakan na tanah lembu mambu ai dulakan na usaka page dile prinsesa norolain ataya pernah dilako lemitakan sarung bawa dia dadana panagudi na bentuk kaderakan di dia apa nama nak naya la di siti wania omosi iti wania idulakan apakah dia pernah dilemanoki sohaiman apa mele makasindila idulakan kataya pernah adil prinsesa sama sabera kamele sareng nama to lemitakan pagi miang ano na idulakan ani au kalang au lang niyo mga pagre sa kadero na lain asara demadiwang kanang ko au sadere watanan masih kena sadera nadi ko pamulugan ko lamitakan ani mana nari na kakatawang ko wa marata sukila bo kederanun taun nato mo so umadi yang kabedi yunailah Takau kelatagu saginawa mapangi deutang Nakalia lenganang ko bayi yunaila Apa melia obi nayatang kedere akan Inoba ako
nasa sanam kanu nangon. Ginaganake kaptre na kanake gitari ranaya ako wah. Di puna kami redak so string yan. Thank you kung nanood. Pakai mga idol kakawan. Miyak gelag so cellphone ko. Iwan ko di niya kaya. Kaya kanina dinggiswa mga idol. Di maglag.
na di kanu din pengubah na di kanu penguragi saka egira pepengano ni sengko suaraku masa ni yo sana dere yuna lain aginawa ko warasay ko manayang rina atanan masekan sadar sabentuk nupi sebuka kagideng ko paena la matang ko de na di kapang ano na sada taraki lalambay bisit ya isa apa mele ya ubenta kakagi magidilang taya esa ko bubaya kena kata na lembu mabu na taman saki yang anun na detara bianan prinsesa sasa era familia o santosa kakagaya penalemba taman sakil lemba prinsesa semina kau pamili maka kena kata ya lembu dilang saka papan tagenanya nai dua tibirakan Lawang komat maya na salamat kamapiya Akakiyamas na nakana sa benara di mauga So di kang ginawa ko mga lumpukan tanong nakagiyasay manto parisis sa semiya baya salia yana nilalako nakagiyamiya anun ane manayari narinaw nan ako nakagideng ko naragi dengko meranung ko sa diriyo owa mga dula ka namun ito ring aranon sa kapapantagan na ya kabariyo managawe tay dinaranon ayaki amataan na prinsesa sa semina apamili dili digen na yaki amataan nama dende na susah ulan nakapageniyo City
Isa sanginan ni mata na di kanu pemana kewan oh bemiada soranun di kaki ginawa kamatan dina benar udah kelas nian soranung koko pagere ekarogi dina gawe sagina ni mataan bulawang kumat naya ati biri dinawa nana kagideng kudena princess sasame kasara di kediwenga princess sasera era nungko sadiriyo nami mama sai mantu sama na yare na rina udiri de sapu ala sale kata koleng ibu de makapito milekin sada no mga single mame eso tanga go sa sana ola teku sa pagi den ako dinian totor don saginan ni margen sai manto na aya ko na lalago na ba ko de na mararang ko malango lango niyo lango pagire ko ido sana ola kana o kataya magedila sebae minana gusi magiyunakan na obagoden perang kumai kalangu langu niyo atana nama seken sadera ladiri yuna lain na tanang kanu aidola di sapo wala sanade dinan di wenuna ano atasa kalin buba katana ko kuwananan ako di kang ginawa persis beemina sana ol sanginan nilalago na obaya aselia princess sasamia enago sakia pa kangi di Haji Siti Amira tanah monitoreng nama guyunakan abaya selia palilimu bukan angka pelimu gawe au kormat satu nganang udiri di sapo ala
semin na haji sete amirat ang kedebebeyakan sagianan nilan lako nakagiye demiranon Awerano ko sa dereona di ko tanto ibulug kakna kakatawang ko o para maniso diging suka di yung kairon nakakasiyo nga nasokit pangayin sukorenon naliyamin ako matayan na o kagiyag langanang ko o naya maserog ka na idua tibirakan na isa't dumana na milaniya masamok naya maserog ka na ay dulam pididong sa derala tumarantaw aliyamin kumatayang kenau bini sa ugi sa Maria ugi sudi ina ojia menora pamili derangina tang kedebeyawakan ai pendi dewerano na bentu genu deredai saadilai panggi iya nani mata nakal gia dema diweng pagelen sadereo amangai lano iyo nalanganang ko saya na inauna sana ulang salam rakanu langu namun ito huringi manto